Ruth lekhabu bung 1 chang 1. Thumakai Ruth le Naomi. Kan vaihom ho vaihom laiyin gamsunga kipil ahung lhan. Hijeh chun Juda gamsunga Bethlehem khoa pasal khat Moab gama khopem din achen, ama jong, ajinu jong chule achapa teni jong akilhon tauve. Pasalpa min chu Elimelech akitin, ajinu min chu Naomi ahin. Acha teni min Mahon le Chilion ahi lhone. Amaho hi Juda gamsung Bethlehem khoa cheng, Ephrath phunga mi ahiuve. Abonchauva Moab gama acheuvin agakhopem tauve. Chujouvin Naomi jipa Elimelech chu athin, ajinu chu changseh in achapa teni toh adalha tai. Achapa teni chu Moab numei jin akipui gel lhonin, khat nu min chu Orpah akitin, khat joh nu min chu Ruth akiti. Moab gama chun kum 10 tobang acheng uvin, chuin Mahlon le Chilion athi kit lhonin, ahile Naomi chu ajipa le achapa teni geiyin adalha soh kei tauve. Hichun Naomi jong Moab gama kona chu amou teni hin kipuiya, hung kile kit din agotai. Ijeh inem itile Moab gamsunga umna chu Pakaiyin mite Israel avil kit in neh le chah jong apetai ti ajan ahi. Hijeh chun achenna muna kon chun ahung kondoh in amou teni toh akilhonin Juda gamsung hung kile kit din lam ahin jot pan tauve. Hichun Naomi in jong amou teni jah a aseiyin, che lhonin khat jong khat jong na in lama nanu henga kijot cheh lhon tan. Nangin kei le mithi ho nakhoto lhon bangin Pakaiyin nangni nakhoto lhon tahen. Pakaiyin khat hihen, khat hijongle, hilhon jongle chun, na inchen nalhon hen lang, najipa insunga nachensah lhon hen, atin. Amani chu achopin hapenin apengin, o sangtah in atai. Hichun amou tenin jong atehpi jah a asei lhonin, ahipoi, keinin jong nangma miho henga nangtoh kanung lhon lhon dinga ahibouve, ati lhon tai. Ahivangin Naomi in asei teitei in, nungche lhon tan, kachanu teni, ibola nangni keitoh ikilhon nalai diu ham? Keiman nangni ji ding kanao bua hi kachapa navop nalaiya nabol lhon ham? Kinungle lhon tan, ajeh chu jithah nei kit din jong keima kateh behseh tai. Keima kinepna kaneiyin tujan tah a hi ji neiya chapa kahin nei ding ahitai ti sei tahbeh jongleng, kachapa teho chu ahung kikhan lhih uva, nanga mong lhon ding hiya, ji neilouva na um mong mong lhon ding hinam? Hithei ponte, kacha teni, nangni kakhankhu ding kagelnan kei din ahahsa behseh jingin ahi. Chujongle Pakaiyin kei douna khut alap mai thei ahi, ati. Hitah chun amaho apeng cheh uvin akap tauve. Orpah chun atehpi achopin adalha tan. Ruth vang chu akalchah jo tai. Hichun Naomi in jong, vetan, na unu amite henga achen, adoi ho henga ajon tai, nang jong na unu nungjui in kinungle tan, ati. Ahinla Ruth chun aseiyin, nangma dalha din neisol kit dan lang, nanunga kahin juina jong hin kinungle din neijol hih beh in, ijeh inem itile nangma chenna chana kache ding, najan gigi na kajan gi ding, namite chu kei mite hiding, na Pathen chu kei Pathen jong hiding ahi, nathi thina kathi ding, nakivui vuina nakivui ding ahi. Thinan eikhen lhon ding hijeng jongle Pakaiyin kasei bang bang hin eibolpeh hen lang, aval cheh in jong eibolpeh jo hen, ati tai. Ruth chu amatoh kilhon teitei dia pangdet ahitai ti Naomi in amudoh phat in ima aseibe poi. Hitihin ani lhon chun ahung lhonin Bethlehem khopia ahin phah kahsen ahung peh lhon tai. Bethlehem khopia ahung gei lhon phat in amani jeh chun khopi akilhong suh hel jengin ahi. Chujongle khosung numei hon aseiyun, hiche nupi hi Naomi chu haimo, atiuve. Naomi in jong ajah a, Naomi neiti hih uvin, Mara neiti jo tau. Ajeh chu Pathen in hatchungnung in genthei thoh lel chungnunga eibol tah chu ninglhing kivai kondoh a, ninglhinga kivaikundoh a Pakai ahom keuva eihin nunglhut tah ahi. Ibola naomi neitih nalai diu ham, Pakai in hitobanga eibol genthei a hatchungnung Pathen hamsetna hijatpi eilhunkhum tah ahi, ati. Hitichun Naomi chu ahung kile kit tan, amounu Ruth Moab numeinu ahin puilut in Moab gama konin ahung kile lhon tai. Amani hi sakol chang changat laiya Bethlehem khopia ahung lhung ahi lhon e. Ruth le Boaz lou laiya chengkhai chom. Naomi jipan Abimelech insung toh kinan, phunggol mihao tah ho ana umin ama min chu Boaz akiti. Hichun Moab numeinu Ruth chun Naomi jah a aseiyin, louva neikonsah inlang, koi koi hijongle amitmua eilungset penpen henga cheng ting changkhai gachom tange ati. Chuphat in Naomi chun Ruth jah a, chetan kanao, atipeh tai. Hijeh chun Ruth jong akipatdoh in achen, lou lai changat ho nunga changkhai agachom tai. Hichea hin Ruth chu Abimelech inpupa Boaz kitipa lou laiya ahung vahlut khatan ahi. Hichun vetan, Bethlehem khopia kon chun Boaz ahungin, Boaz chun changat ho jah a asei, Pakai in naumpiu hen, atile amahon jong ajah a, Pakai in phatthei naboh hen, atiuve. Chuin Boaz in jong changat ho chu vettup a pang asohpa jah a, hiche nungah nu khu koi mi hi haimo, tia adoh le, changat hon avettup pa asohpan jong adonbut in, ama hi Moab gama kona Naomi toh hung kinungle kit Moab numeinu chu ahi. Ama hin lungset tah in changat nunga changkhai ho hi neikichomsah in tin aseiyin, hitia hi hunga jingpia pat tugeiya kichom ahin, ahin phat chomkhat jingcha jong akicholdo lou lai ahi ati. Chuphat in Boaz chun Ruth jah a aseiyin, ngaitimin chanu, hiche lou hi dalhan lang tangka, dalhan lang lou danga changkhai gachom tan, nachedoh sangin kanunga goi ho hitoh kikhen kang dan. Nachedoh sangin kanunga goi ho hitoh kikhen kang dan. Amaho changat atnau lou lai chu velhi jingin lang anung uva chen akichom jingin. Gollhang hon jong nadaichat vei louna diuvin kagih masahsah hilouva nabol ham? Hitia chu nadang achah teng jongle twipai ho khu jon jingin lang pasal ho twithal sa khu don jingin ati. Chuphat in Ruth chun tola amai asulut in jingin tola chu abohkhup den in Boaz jah a aseitai. Keima jat dang mi kihi a, iti dan mong monga nangin neimelchih thei a, namitmua hibanga neilunglhaipi hitam atile Boaz chun amanu adonbut in, najipa thi nunga nangman atehpi nabolna alhingkei in achet kichai in mi neiseipeh tai. Itobang hahsa nanu le napa, napen gam nahin dalhah jinga namasanga nahet khah lou hel mite henga nahung hi hitam ti jong eiseipeh lhuh tai. Nathilbol natohna aboncha lhingset in Pakai in nalethuhpeh hen lang, alhavingte ni noiya kiselnan kicholdo dia kipaman lhingsetna nape teitei hen ati. Chutah chun Ruth in jong, kapu, nangin neilungset behseh jinge. Ajeh chu nangin phatechan neilhamon in, nasoh numei ho lah a bou jong kahi lou vangin nasohnu kei koma khoto tah in thu naseipeh tai ati. An neh phat in Boaz chun Ruth akouvin, hungin lang changlhah themkhat hung kilah in lengpi tui hung kisun in lang hung nen ati. Hijeh chun Ruth jong changat mi ho koma chun atouvin ahile Boaz chun changlhah kansa apei. Ruth chun avaset kahsen anene jingin phabep jong anehmoh nalaiye. Ruth chun changkhai kichom dia akipatdoh phat in Boaz in jong agollhang ho chu achilsah sohkei in, ahilsah sohkei in, hiche nu khu changphal lah jinga jong kichomsah un lang ana pho dauvin, hijongle changphal lompha lah a jong phabep bep dopeh un lang, kichom din koipeh uvin, phoh hih uvin ati. Ruth chun nilhah geiyin lou laiya chang akichom tai. Chuin achomdoh chengse chu adengin avoh lhah a ahile sakol chang Ephraim khat adime. sakol chang ephah khat adim e. Ruth in asakol chang chu alua akiphut in, khopi sunga ahung lut tan ahi. Changkhai chomdoh chu atehpi avetsah in asun an nehmo jong chu alahdoh in atehpi chu apetai. Hichun atehpin Ruth adongin, tunia hoilama chang nagachom hia, hoilama na nagatoh ham, nang nahethempa chu nunnom hen ati. Hichea hin Ruth jong chu atehpi jah a, anatohpipa thu aseiyin, tunia kanatoh khompipa chu amin Boaz kiti ahi. Chuphat in Naomi in jong amounu jah a aseiyin, Pakai ami khotona ahing jong, athi jong sumil lou laiya, sumil lou laipa chu nunnom hen ati. Naomi in Ruth jah a chun aseipeh in, hichepa chu eiho inko ahin, iphung kinaipi eiho bantah jong ahiye, atipeh e. Hichun Moab numei Ruth jong chu aseiben, mipa chun hicheng kalval a jong kajah a aseiben, kasohten kachang at jou kahseuvin, akom uva hung pang jingin, mun danga cheda tan, tin aseiye, ati. Hijeh chun Naomi jong chun amounu Ruth jah a, hichepa soh numei hon nakivoppi ding chu apha lheh jinge kanao. Achuti louva ahile lou mun danga che le chun min nadaichat vei thei ahiye, ati. Hijeh chun Ruth jong Boaz soh numei ho chutoh kikhen kang louvin, apang khom jingin sakol chang le sohlou chang at kikhai kahsen changkhai akichom tai. Hiti hin atehpi toh ana cheng lhon e.